السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على خير خلق الله، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه من يومنا هذا إلى يوم لقاء الله. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. الآية، صدق الله العظيم. أما بعد. Sadhâjâna para alim, para kiyaè, para asatid, tokoh masyarakat dan pemuka agama, wa nakhussu bil akhos dâ' panjhennengnganèpon Khadimul Majlis Al-Mukarram Kiai Haji Nur Hadi Muhammad sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ta' loppa dâ' sadhâjâna para kiyaè sè laèn, karna ghulâ yakin sè alèngghi bâdâ è attas nèka, nèka sadhâjâ kiyaè nèka. Jhughân èngghi ka'dinto Gus Maulana Suhada sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi jhughân. Karna napa? Nèka parlo paham panjhennengngan. Sèttong bâkto Kanjeng Nabi nèka mator dâ' Malaèkat Jibril. Sa'altu Jibrila. Sa'altu, takon sapa ingsun, Jibrila ing Malaèkat Jibril. An ashabil ilm, dâri orèng sè aghâdhuwân èlmo. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Sapa sè èkoca' kiyaè, Malaèkat Jibril?" Malaèkat Jibril ajâwâb, "Man alima wa amila wa allama, fayud'a adiman fi malakutis samawat." Mon bâdâ orèng andi' èlmo, wa amila bân ngalakonè èlmona, kalakowanna cocok bi' èlmona, wa allama bân èlang-bulângaghi dâ' orèng laèn, ajiyâ èncang ahli langngè' rè amolja'aghi. Dhâddhi, mon bâdâ è bhumè nèka, orèng nèka tello' nèka èkaandi', andi' èlmo, kalakowanna iyâ loros, cocok kalabân èlmona, bân èlang-bulângaghi dâ' orèng laèn, sanajjân orèng ka'dinto ta' du-raddhu neng masyarakat, ta' èken-rèken bi' orèng sè bâdâ è bhumè, tapè ghulâ mè' enga' dâ' panjhennengngan, sènga' jhâ' ghâbâdhân bâdân nèka. Ajiyâ malaèkat amolja'aghi, ca'na malaèkat iyâ rèya la kiyaè rèya. Alima wa amila wa allama. Sekali lagi, umpama bâdâ è attas bhumè nèka orèng sè tello' nèka padâ èkaandi', èlmona mumpuni, kalakowanna cocok kalabân èlmona, bân ghi' sempat molang dâ' orèng laèn, ajiyâ èncang ahli langngè', tantona malaèkat nèka. Nèka padâ ahormat bân amolja'aghi. Dhâddhi, sanajjân è attas bhumè nèka ta' èken-rèken bi' orèng, ta' èna-karèna bi' orèng, ta' èajhi'in bi' orèng, tapè ghulâ nyo'on tolong mè' enga' dâ' panjhennengngan, sènga' jhâ' ghâbâdhân bâdân nèka. Arèya malaèkat ahormat dâ' orèng sè andi' tello' nèka. Iyâ rèya sè èkoca' kiyaè, ashabul ilim nyamana. Hadirin hadirat rahimakumullah. La, sabâb dâri nèka, walaupun dân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu secara rinci, karna terros terrang dân kaulâ tako' kalèro ngocappaghi, karna dân kaulâ ta' patè apal nèka, tong-sèttonganna ta' patè apal, Kèyaè. Dhâddhi, dân kaulâ ta' langkong, tèmbhâng dhâggi' nyebbhut kalèro, jhâ' bânnya' sè ta' onèng nyamana kaulâ. Tapè dân kaulâ ta' ngorangè hormat bân takdim dâ' para panjhennengngan. Mudah-mudahan adanya majelis yang telah bergema di bumi Baran nèka ghi, moghâ-moghâ abhâkta barokah, abhâkta manfaat dâ' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, bân kaulâ bân panjhennengngan sè hadir alèngghi molaè awwal sampè' akhir, cocok kalabân sèttong dhâbu, ca'èpon paghi' bâdâ neng akhèrat, bâdâ tello' golongan nèka sè bhâkal èkapolong bân Kanjeng Nabi, sampè' dâri semmang orèng ka'dinto kahataini fil jannah, saperte dâriji duding kalabân dâriji tengnga. Dhâddhi, dâri semmang ghu' è sowarghâ èkapolong bân Kanjeng Nabi. Mandhâr teppa' kaulâ sampèyan. Amin. Tantona atè kaulâ bân panjhennengngan atanya nèka, Sapa'an golongan tello' rèya mè' bhâkal èkapolong bân Kanjeng Nabi dâri semma'an sampè' kahataini fil jannah, saperte ghârighi' dhudhing kalabân ghârighi' tengnga. Mon ghulâ ama'naè èkeppè' nèka ghu orèng tello' nèka bi' Ghustè Kanjeng Nabi pagghi' è dâlem sowarghâ. Èkabâlâ'aghi. Nomer sèttong, aktsaruhum alayya sholatan. Orèng sè bânnya' bersholawat. Orèng sè senneng membaca sholawat. Orèng sè ghi' lebur bersholawat. Alhamdulillah, Romo Yai Nur Hadi tiap malem Senin ngajhâk dâ' kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ untuk duduk bersama-sama di Majlis Dzikir wa Ta'lim Wali Songo. Mala calonna nèka bâdâ Pakis cèpon. La nèka tadâ' laèn tojjhuwânna. Terro ngajhâk dâ' kaulâ bân panjhennengngan, kèrana kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng salamet è dhunnya bân salamet pagghi' bâdâ neng akhèrat. Mon èpèkkèr molaè jam bârâmpa sampèyan ghellâ' toju', ya sampè' mangkèn nèka. Nèka tadâ' laèn tojjhuwân kaulâ bân panjhennengngan mengharap syafaat Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka golongan sè partama. Sè nomer duwâ', orèng sè ètakdir dhâddhi orèng malarat, odhi' ta' dhâ-padâ bi' orèng laèn, odhi' ta' dhâ-padâ bi' kancana. Hidupnya kurang beruntung, kèng orèng nèka sabbhâr, sè sabbhâr narèma katantowan sè ampon ètakdir sareng Ghustè Allah. Orèng sè ètakdir dhâddhi orèng malarat, kèng sabbhâr menerimanya, ya jiyâ ghu'-lagghu' sè bhâkal èkapolong bân Ghustè Kanjeng Nabi è dâlem sowarghâna Ghustè. Mèlana sala sèttong du'a Rasulullah, "Allahumma ahyini miskina, wa amitni miskina, wahsyurni fi zumratil masakin." Ya Allah, odi' dân kaulâ pamèskènaghi, nèka jawaban Kanjeng Nabi. Dhâddhi Kanjeng Nabi nè mon adu'a ta' padâ bi' kaulâ sampèyan. Mon sampèyan adu'a nga' nèka bângal. Ta' bângal ghi. Tako' malarat. "Allahumma ahyini miskina, wa amitni miskina, wahsyurni fi zumratil masakin." Ya Allah, odi' dân kaulâ pamèskènaghi. "Wa amitni miskina," bân matè dân kaulâ dâlem kabâdâ'ân mèskèn. Nèka sala sèttong du'ana Kanjeng Nabi. "Wahsyurni," bân papolongaghi abâ' dân kaulâ kalabân orèng-orèng sè mèskèn, pagghi' bâdâ è dâlem sowarghâna Ghustè Allah. Coma du'a nèka makè du'ana Kanjeng Nabi, orèng bârân adâ' sè bângal sè maca'a. Kan sanèka ghi. Ternyata orèng sè ètakdir dhâddhi orèng malarat, kèng sabbhâr manarèma, jhâ' ta' ngo'-ngo'an, ridho bân èkhlas. Dinah makè engko' ta' padâ bân bhâlâ tatangghâ, dinah makè engko' ta' padâ bhâreng ca-kanca. Tapè ètarèma apa bâdâna. La orèng sè ètakdir nga' nèka ghellem sabbhâr, ajiyâ ghu'-lagghu' sè bhâkal èkeppè' bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomer duwâ'. Sè nomer tello', orèng sè suka membantu anak yatim. Sampè' bâdâ dhâbu, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Dhâddhi orèng sè ghellem abhânto dâ' ana' yatim. Nèka golongan sè nomer tello' sè bhâkal ghu'-lagghu' èkapolong bân Ghustè Kanjeng Nabi bâdâ è dâlem sowarghâna Ghustè. Kèng mon abhânto ana' yatim, tarètan, kodhu èkhlas. Dhâng-kadhâng la bâdâ orèng lakè' abhânto na'-kana' yatim, kèng embu'na sè èkarang. Lah, nèka ta' èkhlas nyamana. Dhâddhi, mon abhânto ana' yatim, ongghu-ongghu lakar terro manyennengnga na'-kana' yatim, masennengnga na'-kana' yatim. Orèng sè ghellem mabhunga bân abhânto ana' yatim, ghânèka ghu'-lagghu' golongan sè yang ketiga sè bhâkal èkapolong bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sè padâ molja, ibadah nèka jhâ' èt-kaèttaghi kalabân dhunnya. Sekali lagi, ibadah nèka jhâ' èt-kaèttaghi kalabân dhunnya. Dhâddhi kodhu èkhlas nyarè ridhona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna rejekkè nèka bâdâ duwâ', bâdâ rejekkè dhunnya, bâdâ rejekkè akhèrat. Lah, mon rejekkè dhunnya nèka, sanajjhân orèng ka'dinto morsal, ta' kennal masjid, ta' kennal langghâr, ta' kennal sholawat, ta' kennal majelisan, ta' kennal Al-Qur'an, kadhâng-kadhâng mon urusan rejekkè dhunnya tettep bi' Ghustè Allah èparèngè. Conto, Cèna, Cèna, ro. He, Cèna. Cèna ro sè bânnya' ta' kennal dâ' masjid, ta' kennal dâ' langghâr, ta' kennal dâ' Ramadan, ta' kennal dâ' majelisan, ta' kennal dâ' Al-Qur'an. Tapè bânnya' Cèna soghi, bhender. Dhâddhi berarti dhunnya nèka ta' kennèng ibadah nèka ta' kennèng èt-kaèttaghi kalabân dhunnya. Karna Allah andi' sèfat Rahman bân Rahim. Dhâddhi urusan dhunnya tekka' orèng jiyâ ta' semma' dâ' Ghustè Allah, ta' sambhung dâ' Ghustè, tettep mon urusan dhunnya padâ èberri' sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè èpèlè nèka rejhekkè akhèrat. Apa rejhekkè akhèrat? Seperti malem mangkèn nèka. Seperti malem mangkèn nèka ghulâ bi' sampèyan, mon èokor dâri awal sampè' akhèr, yâ, jhâ' tadâ' majelisan kan la aghâr-èngghârân sampèyan è compo' kèya. Kan la ngerrok bâdâ è compo'. Jhâ' tadâ' majelisan. Tapè anapa sampèyan mè' ghi' bettah bân sabbhâr alèngghi bâdâ nèng kanto? Anèka sampèyan berarti èberri'in rejhekkè akhèrat. Ta' sakabbhiyânna orèng nèka, tarètan. Dhâng-kadhâng semma' yâ ta' semma' dhâng-kadhâng. Mèla dâri ka'dinto ghulâ menghimbau dâ' warga masyarakat Baran, khusus Baran Tlogowaru bân sekitarra, pola lagghu' du malem, ma' bâdâ polè majelisan sè adhi nèka, tolong usaha'aghi arèya rejhekkè akhèrat nèka, tarètan. Rejhekkè akhèrat. Mudah-mudahan dengan berlangsungnya acara majelis maulid, majelis dzikir wat ta'lim Wali Songo, moghâ-moghâ ta' cokop apolong bâdâ è dhunnya, tapè moghâ-moghâ apolong sampè' paghi' bâdâ nèng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, dân ghulâ kèng ngatèla' bendera nèka lho, ngghi. Dhâddhi palèng bhunten ghulâ sareng panjhennengngan, hadiah Fatihah dâ' para pejuang-pejuang kita yang telah gugur mendahului kita demi kemerdekaan bangsa Indonesia. Mudah-mudahan semua para pejuang-pejuang kita, para orang-orang tua kita yang dulu gugur dalam merebut kemerdekaan, mudah-mudahan semua amal kebaikannya diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Karena napa? Kemerdekaan bukan hadiah dari Belanda, bânnè. Kemerdekaan nèka bânnè hadiah dari Belanda, tapi kemerdekaan adalah hasil cucuran keringat, cucuran darah, dan nyawa yang melayang demi untuk merebut kemerdekaan. Bhender, ghi? Dhâddhi bânnè hadiah nèka, tarètan. Lambâ' sè aberjuang sopajâ Indonesia nèka merdeka, apa tè-patèyan nèka. Ta' dhiddhi' ulama-ulama kita yang gugur pada saat itu. Ta' dhiddhi' kiai-kiai kita yang wafat pada saat itu. Di antaranya, ulama kita, kiai kita yang gugur di tangan penjajah, di tangan Belanda, di antaranya seperti Kiai Abdul Jalil, pengasuh Pondok Pesantren Sidogiri. Kiai Abdul Jalil, pengasuh Pondok Pesantren Sidogiri. Ini gugur di tangan penjajah. Malah konon carètana, ghulâ ghi' pas bâdâ è pondhuk nèka, pengurus nèka atacarèta, ca'èpon Kiai Abdul Jalil, pengasuh Pondok Pesantren Sidogiri nèka, ta' mempan. Senjata api ètèmbak nèka ta' mempan, èpeddhâng ta' mempan. Tapè bi' Bâlândhâ bâdâ remma pas ètalè'è nèka. Dhâddhi bhâdhânna nèka ètalè'è, tampar ètalèyaghi ka montor, montorra ègas bhânter. Iyâ, sanajjân ta' mempan ètèmbak, ta' mempan èpeddhâng, jhâ' nyamana manossa, iyâ leddhu' tarètan kèya. Mè' ta' sèdhâ jhâ' èpolessa ranga nèka-nèka. Itulah di antara perlu kita kenang sejarah sè akadhi nèka-nèka. Perlu kita kenang. Mèlana palèng bhunten, hadiah Fatihah. Jangan dikotori darah-darah pejuang kita rèya dengan hal-hal sè jhubâ'. Dhâddhi manabi Agustusan nèka mari, kalau dulu berhasil para ulama kita memperjuangkan kemerdekaan dengan dasar iman, tapi sekarang mari kita isi kemerdekaan ini dengan iman, dengan kebaikan. Dan ghulâ dhâng-kadhâng mèkkèr, karena lakar Indonesia la merdeka, tapi kadhâng-kadhâng sala nyabâ'. Jhâ' rèng èncang Agustusan, tapè sè èsabâ' bhântèngan, yâ. Ghi' bâdâ. Bâdâ, ghi. Lah, seperti nèka, nèka mon bisa ngèras-ngèrus kemerdekaan bangsa Indonesia. Terros, manabi è bârâ' dhi' apa tadâ' kèyaè sè saktè? Manabi è bârâ' dhi' makè lambâ'-lambâ' ghi jhâman nèka, apa tadâ' kèyaè saktè? Karna sanèka tarètan ghi. Kaulâ membicarakan masalah kemerdekaan nèka coma berdasarkan buku, buku sejarah. Karna napa? Bâkto taon 45 engko' ghi' ta' kalowar. Ghi. Taon 45 kaulâ ghi' ta' kalowar. Kaulâ manabi mètorot KTP nèka taon 1958. Ta' onèng mangkèn nèka kepala ennem sabidhâk bârâmpa sanèka la, lebbi tong dhibi' bi' sampèyan ghi. Kèng pada taon 45 dân kaulâ ghi' ta' kalowar. Dhâddhi kaulâ nyampèyaghi sejarah nga' nèka nèka berdasarkan buku sejarah. Lah, è dâlem nèka, rèng-orèng po-seppo lambâ', è bârâ' ngèngèt nèka lambâ' bâdâ kèyaè, bâcang kaulâ saktè kèya rèya. Nyamana Aba Asy'ari. Aba Asy'ari nèka pottrana Bah Halimah. Bah Halimah nèka pasarè'anna bâdâ è budina Mat Saleh. È bârâ' Lego'. Berarti è bârâ' Lego' nèka bâdâ bhuju' la è dissa. Sènga' jhâ' ghâbây dhân-bâdhân, rowa. Arowa kèyaè saktè, rowa. Aghâdhuwân pottra Bah Asy'ari bhâreng Aba Abdul Wahab. Dhâddhi, nèka satarètanan nèka. La, è bâkto èkeppong Aba Asy'ari nèka bi' Bâlândhâ, Aba Asy'ari nèka lebbu ka kandhângnga sapè. Lebbu ka kandhângnga sapè, ya, karna bâdâ karomana, ghi. Kennèng nyamaè saktè. Mon ngalèng ka sapè, Aba Asy'ari nèka dhâddhi sapè. Mon ngalèng ka embi' dhâddhi embi'. Sè èkatèla' bi' Bâlândhâ sè lebbu ka kandhângnga sapè rèya, seddheng ètottotèn bi' Bâlândhâ rèya èsarè ka bârâ' ka tèmor, ka lao' ka lajâ, è kandhâng nèka mè' tadâ'. Mala è seddheng nèka Aba Asy'ari nèka. Kèng Bâlândhâna bingong karapa dhibi'. Terros sampè' bi' Aba Asy'ari nèka èkoca' ngangghel matana kowa. Bâlândhâna èkoca' ngangghel matana, tarètan. Lah nèka ta' ètemmo nèka Aba Asy'ari. Dhâddhi, ta' sakabbhiyânna para ulama, walaupun pada saat itu yang menjadi sasaran utama adalah kèyaè Bâlândhâ nèka, kèng ta' sakabbhiyânna ulama nèka mampu untuk dibunuh, sebagian ya bâdâ sè ta' berhasil. Conto, seperti Kèyaè As'ad Syamsul Arifin. Conto, mon è dina'an è bârâ' nèka, Kèyaè Aba Asy'ari nèka ta' berhasil nèka. Dhâddhi, Kèyaè As'ad Syamsul Arifin nèka è bâkto halaman pondok pesantren nèka dibom oleh Belanda. La, bom nèka dhung-ghlundhungan bâdâ nèng è tanè'na pondhuk. Umpama aleddhu', umpama aleddhu', angos pondok pesantren Asem Bagus nèka. Angos. Pondhukka angos, santrèna angos. Tapè Allah berkehendak lain, seddheng ebbom nèka ghâgghâr ka halaman pondhuk, santrèna èkatowaè bi' Kèyaè As'ad Syamsul Arifin. "Cong, Cong, Cong, samangka, Cong, samangka, Cong," nèko. Masya Allah, biidznillah, dengan izin Allah, ebbom ghu ta' dhâddhi samangka, tarètan. Ngalaghi todhi', Cong, sèbâ', Cong, karoyok kakan, Cong. Ya Allah, èsèbâ' mèra ongghu. Molana pola orèng bârâ' Telogo Bârâ' ajhâjhâlâ. Pola sampèyan ajhâjhâlâ rèng bârâ'. Kèng mon ajhâjhâl jhâ' ebbom karajâân. Mangkèn la bâdâ, mon anu percon tek-kretek ro, ghi. Mon èsomet kretek, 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 ghi, ya. La ajhâjhâl mellè sè bâddhâ, pas somet, bâddhi pèrèng, ghi, ya. Dhâggi' mon la leddhu' è pèrèng rowa, kompoyya katowaè, "Cong, ya, Cong, kacang, Cong, kacang, Cong." Kan ajhâjhâlâ sampèyan. Mon ta' tadâ' ghighina kompoyya sampèyan dhâggi'. La Kèyaè As'ad nèka luar biasa ta' berhasil nèka tarètan Bâlândhâ. La dhâri nèka akhirnya para ulama kita maju bersama santrinya, maju bersama jamaahnya untuk melawan penjajah Belanda. Mèla dhâri ka'dinto, pas bâdâ lagu dengan adanya kemerdekaan nèka, pas bâdâ lagu, laguna lagu nasional. Karena lagu nasional bânnè lagu dangdut, ayo bâcareng-bhâreng malè mengenang sejarah betapa pentingnya ulama-ulama kita dan para, napa kassa, orang-orang tua kita dulu dalam merebut kemerdekaan nèka. Bhâreng. 17 Agustus tahun 45, hari kemerdekaan kita, hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka sekali merdeka, tetap merdeka. Selama hayat masih di kandung badan, kita tetap setia, tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, tetap setia membela negeri kita. Garuda Pancasila, kaulâ pendukungmu. Patriot proklamasi berkorban untukmu. Sila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa. Adi bangsaku, ayo maju, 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 maju. Nèka lagu nasional sè kodhu èkaonèngè bân èpahamè, dihayati bersama-sama sebagai bangsa Indonesia. Hubbul waton minal iman, cinta tanah air sebagian daripada iman. Pas bâdâ polè kaidah sè laèn, "Inna min a'dhamin ni'ami al-hurriyah." Sala sèttong nè'mat sè rajâ sè parlo èsokkorè kaulâ bân panjhennengngan èngghi ka'dinto tentang kemerdekaan. Dhâddhi kodhu èsokkorè nèka. Sala sèttong nè'mat sè palèng rajâ dhâri Ghustè Allah sè èparèngaghi dâ' kaulâ bân panjhennengngan èngghi nèka al-hurriyah, nè'mat kemerdekaan. Karena apa? Tanah air kita bukan Palestina. Tanah air kita bukan Saudi Arabia. Tanah air kita bukan Irak. Tanah air kita bukan Iran. Tapi tanah air kita cinta Indonesia sebagian daripada iman. Saka'dinto mungkin sè bisa èatorraghi, sekali lagi bhâdhân kaulâ napa ka'issa' mewakili keluarga sekaligus èngghi nèka pertama saya ucapkan ahlan wa sahlan bi hudurikum. Selamat datang dâ' para panjhennengngan sadhâjâ. Mungkin sebagian dari Kambingan, dari Kidal, bân dari ka'emma saos dâ' tempat ka'dinto, sehingga èbhârân Tlogo Waru ka'dinto bisa bergema pembacaan sholawat dan lantunan ayat-ayat Al-Qur'an. Mudah-mudahan adanya majelis ini betul-betul mendapat barokah dan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga ke depan wilayah Baran semakin barokah hidupnya, semakin barokah umurnya, semakin barokah keluarganya. Akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.